Mangkana lambâ' toman ècarèta'aghi rèya ca'na, bâdâ orèng ètabâng bân penjahat katello. Ètabâng dhek-dhegghân sambi tako'. Èkennèng bân penjahat jârèya, akhèrra buru ka alas. Dhu pas ternyata katemmo neng è alas bân tokang bâddhung, tokang nyarèna kaju. Ollèna bâddhunganna bânnya' la, ètompo' kajuna jârèya. "Pak, minta tolong, Pak, kaulâ èkejar bân penjahat. Kaulâ tako' mè' èpatè'è, tolongè kaulâ erreppaghi." "Yâ dhuli la, Cong, neng è budhuna, neng è dhâlemma jârèya, tompo'anna kaju bâddhunganna engko'. Sè pamanjheng jârèya dhâlem bân neng è dissa', insyaallah ta' ètemmo." "Ongghi, Pak, kaso'on kaulâ." "Jhâ' sa'-kasa' bâ'na, èngghi. Ngètek ongghu." Neng è dhâlemma kaju ollèna bâddhu. Pas tiba-tiba ta' lama kemudian ongghu dâteng penjahat jârèya katello. "Pak, empèyan ta' nangalè na'-kana' ghellâ' ka kanto buru?" "Nangalè." "Bâdâ è kamma mangkèn?" "Arowa ngètek neng è dhâlemma kaju." Sè nyamana na'-kana' è dhâlemma kaju, palang bapa'. Engko' ma' èkabâlâ. Akhèrra sèttong penjahat ngoca', "Jhâ' partajâ. Tako' jârèya, ngoca' mara jârèya ma' lèbâ'na fokus ka sè laèn, sèngghâ bâ'na sajân jhâu dâri na'-kana' sè èkejar ghellâ' rowa." "Oh iyâ, bhender bâ'na. Ayo, lebih baik kita ta' osa ngèdingngaghi oca'na jârèya." Mara, ajârèya sajân jhâu sè ètabâng, akhèrra salamet. Marè salamet, kalowar la, Cong. Adâ' la rowa-rowa, tersesat rowa la. "Taka' kaulâ soro kalowar, kaulâ tek-ngètekan, Pak." "Arapa? Mèyan mabâlâ kaulâ sè bâdâ è kanto." Engko' ngajhârâna bâ'na jhâ' orèng mon jujur salamet.